Basic questions and answers in Konyak. What? Hanghi. What is your name? Nangte hangke minpu shi? My name is Peter. Üte Peter she minnang. Who? Aohi. Who is it? Aohi ei. Who are you? Nanga aohi shi? I am Peter. Taowa Peter ei. Have you eaten? Nük hahman? I have eaten. Hahyangki. Why? Hangne. When? Aope. How? Hangke. How are you? Nanga hangke ngohnangki? I am fine. Taowa meiye ngohnangki. How is your father? Nangpa hangke ngohnangki? How is your mother? Nangnyu hangke ngohnangki? Do you know me? Nang üte shingya? I know you. Taowa nangte shingnang. Do you like me? Nang üte lengya? I like you. Taowa nangte lengnang. Do you love me? Nang üte kenya? I love you. Taowa nangte kennang.